Selâm aleyküm dostlar! Biz kimdir bir qaç kün evel men video çıqardım. O, obratnaya svâz içün sav boluñız, bek meraqlı. Onıñ içün men sizge bir qaç sözler aytacaqman, inşallah. Qalemni alasız, kiçkene kâçıtqa yazasız. Krımskiy tatarı qırımtatardır. Siz meni soracaqsız, ne içün? Qırımtatarım men, Vatanım Qırım. Çünki biz tatarmız ve Qırımda yaşaymız. Men isbat ketirdim bu videoda, diqqatnen baqıñız, lütfen. Soñ bu kâçıqnı alasız, ekige qatlaysız ve cebine salasız. Vay, bağışlañız, bizde yalıboylulardan da bar adamlar. Kâçıqnı cebine qoyasız. Qayda? Cebiñizge. Kiseñizge qoyasız. Anna, Yalıboy apaqaynı alsañ, şınday ola eken. Şu daqlarda Kezlevden kelgen operator. Nemeni alasıñ, neme yazasıñ ve nemege qoyasıñ, boldı! Ay, sağ bol, dostum, bek meraqlı! Göñlünden selâm. Keliñiz, kommentariyalarnı beraber oquyıq. Parol kerek yazmağa. Mağa yazdı Krım Simferopol. Niçego verного здесь нет. Еще один фантазер. Крымцы и крымчане это абсолютно разные значения. Очень жаль, что любой, у кого есть колпак сегодня, выходит и несет все свои фантазии в массы. Vay, bu cigit doğrusını yazdı, ya da qadın. Mende saqal da yahşı etip ösmedi, amma men qalpaqnı kiydim. Bu ciddiy cigitke maçlav. Keliñiz, qalpaqnı avuştırayıq. Ana sizge! Letniy variant. Devam eteyik. Bilesiñizmi, mağa bir yañı nefret keldi. Amet-Han. Ne znаю, mankurt, кто тебе заказал этот ролик, но дело твое неблагородное. Vay, Amet-Han, ana-baba sağa demirli bir ad qoydılar, Amet-Han! Keliñiz, onıñ tanış olayıq. Bu cigit Moskvada tura eken. Ebet, Moskvadan Qırımdaki episi mankurtlar köre kak na ladoni. İnfa sotka. Keliñiz, yañı bir şiirler oquyıq. Nadeyemsya na menşiy çiberek, şiberek, v 2023 godu. Vseh s Novım godom! Vay masqara, böyle şeyler yazasıñ. Qırımtatarlarda Novıy god bayramı men bilmeyim, belkim Moskvada bar? Yaramay sözler yazmañız, yalvaram. Anam oqusa, cançığı ağırır. O meni tatlı böreçik dep saya. Bu adamğa ise layk salıñız, qol tutıñız, balaban işni yapa vsö ж taki. Mamea Simf yazdı. Temelli mız-mız. Vay, sağ boluñız, göñlünden selâm. Cafer Caperov yazdı. Sağ boluñız, po faktu aytıp berdiñiz ku. Rahmat, Can aka. Nuriye Gafarovna yaza. Ne занимайтесь словоблудием, только крымские татары называют себя qırımlı, все другие нации, проживающие в Крыму, считают себя крымскими татарами. Bilesiñizmi, hanım, men 13 yıl evel apaynı aldım. Doğru sözlerge aytmağa tırışmaq niyetlendim. Slovobludiyanı bilmeyim endi, unuttım bu sözni. Keliñiz bir netice eteyik. Eger sizde bar esas, biz qırımlı dep aytmağa, mağa bir mektüp yazıñız. Sayın Mızmız aqay, bir biz qırımlı milletdir. Çünki bir tartışma yazasız, eki tartışmanı yazasız, eger üçünci olsa da yazıp beriñiz, men oqucaqman ve sizge obratnıy svâz berecekmen. Amma eger yazsañız. Biz qırımlı, Qırım bizimki. Bu tartışmanı men saylamacaqman. Daa bir ricam bar. Eger yaramay sözlerni yazmağa niyetiñiz bar, ana tilinde yazıñız, yalvaram. Yaş nesilniñ psihikanı bozmayıq. Buyurıñız.